L'orchestre, ensemble uni, hiérarchie naturelle, produit, résultat, fruit de 20 générations, 1000 essais, 1000 tests, 1000 tâtonnements, de l'organologie, concevant, inventant. Concert, moment d'exception, fusion, communion, synthèse indissoluble, indissociable accord, du subtil interprète et de la partition. Mais le public, seul juge, inflexible, intraitable, délivrant à l'issue l'imparable verdict, des sifflements rageurs, des applaudissements, détermine le four ou bien l'apothéose. Les pupitres sont prêts, chaque instrument réglé, puis chacun se concentre, impassible et figé. S'étouffant, s'atténuant, dans l'ombre s'évanouissent derniers chuchotements, derniers toussotements. L'on sent une tension poignante et saisissante. Pas un bruit dans la salle, un absolu silence. Recueillement, solennité, le chef attend. C'est l'instant pathétique, instant de vérité. C'est alors que s'élève un chœur de chanterelles, comme le bruissement d'un chêne sous la brise, le soupir aérien d'un ange qui s'éveille. Dans la face orchestrale ainsi qu'un noir à veine, le célestat magique égrène son mélisme, pareil au chatoiement d'argentines pépites. Puis c'est le crescendo, le voici lentement, qui par degrés s'élève, augmente sa puissance. Chaque registre alors à son tour entre en scène, les cordes et les bois, cuivres et percussions. Le trombone surgit de sa grondante voix, le trombone profond, tonnant, tonitruant, tel un rugissement de fauve formidable. C'est un cyclone, un typhon, c'est une tornade, c'est un flot déchaîné qui prend l'âme et l'emporte. Dans la mêlée furieuse où jaillit se fond, le piccolo strident en hurlant s'égousille. De son éclat aigu, la trompette perçante jette au-dessus du gouffre une interjection vive. La bucolique flûte insinue sa voix douce, tandis que le hautbois gémit de sa voix tendre. Le basson nasillard dans l'ombre submergée de sa funèbre plainte épanche le son triste. S'éveillant du fond noir au sommeil de l'instinct, la timbale amplifie son grondement sinistre, pulvérisé d'un coup par l'explosion brutale des cymbales jetant leurs étincellements. Puis soudain tout s'écroule et tout s'anéantit, se résorbe et s'éteint dans la résolution. L'âme abattue, vaincue, s'afflige et s'apitoie. Symphonie fantastique, rêveries et passions, le bal et sa valse, révélation, coup de foudre, scène au chant, désir, désespoir, apaisement. Puis la marche au supplice et la nuit de sabbat. L'enjôleuse beauté dans les raies de son charme, filtrant le poison lent d'un amour impossible, subjugue le dandy, l'étouffe et le détruit. De Naples, une marée déferle sur l'Europe,
prodiguant ses divas, castrats, sopranos, ténors. L'opéra, genre étrange et bâtard, singulier, genre absurde et sublime, attrayant, fascinant, draine du sud au nord les foules enthousiastes, sur les scènes répand le retentissant flot du bel canto, des arias, des récitatifs, dans son clinquant décor de poulies d'accessoires, châteaux, diablotins et nappés, flots et bateaux. L'effronté cavatinent, impudique s'étend. L'on s'égaie, l'on s'ébroue dans le fond des baignoires. L'on donne rendez-vous, l'on boit, mange ou lutine. Mais surgissant Wagner, balai de son génie, se déliquait sans reste où l'opéra s'enlise. Verdi, le surpassant, reconstruit l'édifice.